Mess Khoirang Khushauba khara leirabasu marup mapangna chanbiba sendong phangba mari matana chanbiba ikai khumnaba phangba amadi mingchat leiba numitni sokpangadaba leibadi yaurunu pakhang leisabi ningba thungani thongni polam lei napu breeze ariba thabakta khurau thangba naknaba amadi angambana yengsinba khara leigani adubu landi hanagum mayeng taroi henadum phaba yaba lei asumbana upai oigani lanadi chatganu pakhang leisabi mina thaganingani thongni polam lei angoba mithun awaba khara mayuknarabasu seldi phangani leiteng amadi mirak changbana nungaiba oigani panglabadi hena yeknaba chaukhatgani amadi hena chading togani pakhang leisabi nungsiba phangani thongni polam lei higok karkat hakchang nungairani wakhal thokani noba thawong aningba pangba yaragani adubu napal thadoktrabadi yengthiba leigani amadi marup kainagani pakhang leisabi yaka yenglega chatlu thongni polam lei angoba singha marup mapanga loinaba yamna kanagani amadi ngang sakpada mina taningani miyamna thagat pigani yeknaba lakani yaurunu pakhang leisabi nungsibana luna tobigani thongni polam lei higok kainya harauba nungaiba misang hengatpa amadi wakhal thokpa thabak panggadaba numini imung manung wakhal taminnabatada thabak kanagani marup mapangna changani pakhang leisabi khangba kalu kanaba phangani thongni polam lei higok tula yeknaba kokani sel thumgi thabakta mai pakna pangba ngamgani amadi mikok thongu haiba lei adubu sarang narabadi mangjaba amadi mitopna yengchinba leigani chekhilu pakhang leisabi nungsiba phangjai nungaijai thongni polam lei higok brisak thabak pangani angambana kanaba pibigani amadi hakchang khingani amadi akal athaugi lamda mai pakani tawatabu nolumna chat taba yaroi pakhang leisabi mong hadabana kanaba phangani thongni polam lei angangba danu naknaba mina khurau thangba khara pirabasu imung manung pullabadi kanaba phangani amadi marupna thabaksu mateng pangbigani amadi aningba afa thabak pangba yargani pakhang leisabi laibak phagani thongni polam lei higo makar wakhal itaw tawba leigani pukning phathau aranba upaina oijaba phangani khanganu achumbatana mai pakadaba numitni yamna loinaba pangwani pakhang leisabi nungsiba phangjarani thongni polam lei angoba kumba he tongba amadi imung manunggi wata drabadi naral mayeng tagani amadi marup mapa sathok thaktok ningba leigani chawganu maduna hena phagani pakhang leisabi pukning phathau thongni polam lei napu min ningba khwaidagi thonggadaba numini sendong chongna phangani amadi nacha nanai chakhotgani adubu marup loinaba chekhilu ikaiba nangba yai pakhang leisabi khoirangba phathau thongni polam lei asangba